Oke, hari ini memang belum ada kesadaran dari masyarakat sekitar dan masih banyak sampah di sini. Dan kami sedang mancing. Di sini banyak gabus. Dan saya sudah tutup itu blok biar saya pelihara ikan tidak kemana-mana. Nah, dia akan di spot. Nah, ini bisa dicoba. Hah? Kilo 10.000. Pas malam tuh yang namanya.